Hola, buenos días alumnos, soy la licenciada Bordón Janina. En el día de hoy vamos a hablar sobre el práctico número 6 referido a examen de la embarazada, donde va a incluir la palpación, auscultación de los latidos cardíacos fetales y medición de la altura uterina. Para iniciar hablando del tema, vamos a ver los objetivos para que nosotros vamos a realizar este procedimiento. ¿Sí? Más que nada es para reconocer cada una de las partes del útero y las partes fetales, ubicar y auscultar con certeza los latidos fetales de acuerdo a las maniobras correctamente realizadas. Y por último, detectar precozmente signos anormales, ya sea en el caso de que sea un bebé macrosómico, oligoamnio, polidramnio, ¿sí? Esos tipos de signos anormales. Bien, comenzaremos hablando sobre algunos conceptos, entre ellos el examen físico. Es la exploración física que realiza el médico o enfermero o enfermera con el objetivo de estudiar el cuerpo para determinar si tiene o no un problema físico. Entre ellos vamos a utilizar la maniobra de Leopold, que corresponde a la palpación fetal a través del abdomen materno. Este tipo de procedimiento nos va a ayudar, ¿no es cierto?, a identificar la situación, la presentación, posición y actitud fetal. Estos tipos de conceptos vamos a hablar en la siguiente diapositiva. Este tipo de procedimiento, ¿no es cierto?, puede ser ejecutados en los meses finales de la gestación con especial valor semiológico a partir de la semana 20 o 22. También durante y entre las contracciones uterinas en el trabajo de parto. Entonces hay que tener en claro que este tipo de maniobra podemos comenzar a hacer a partir de las 20 o 22 semanas de gestación. Bien, como dije anteriormente, ahora vamos a hablar un poco de la descripción, a que llamamos actitud fetal. Es la forma en que se disponen las diversas partes del feto entre sí durante su permanencia en el útero. Luego vamos a tener la situación fetal, es la relación existente entre el eje longitudinal del ovoide fetal y el eje longitudinal sagital del útero o la madre. Luego vamos a tener la presentación fetal, es la parte del feto que se presenta al estrecho superior de la pelvis materna. Y por último vamos a tener la posición fetal, es la relación del dorso del feto con el lado izquierdo o derecho del cuerpo de la madre. Bien, para la palpación del abdomen a través de la maniobra de Leopold vamos a necesitar lo siguiente: una camilla o cama, sábana o compresa, estetoscopio de Pinard, que como verán del lado derecho tenemos dos tipos de material. Uno es en madera y el otro es en acero inoxidable. Vamos a necesitar estetoscopio de ultrasonido, que también como verán en la parte derecha hacia la parte inferior, eso es el estetoscopio de ultrasonido, el cual va a necesitar un gel conductor, vamos a necesitar paquete de gasa, cinta métrica flexible o inextensible. La cinta métrica va a ser utilizada para medir la altura uterina. Bien, vamos a hablar sobre el procedimiento en sí. Antes que nada debemos acostar a la paciente en decúbito dorsal, solicitar que se descubra el abdomen, cubrir con la compresa los miembros inferiores, ubicarse en uno de los lados de la camilla con el cuerpo enfrente a la cara de la paciente. Bien, comenzaremos a ver la primer maniobra. Lo que se debe realizar es colocar ambas manos en la parte superior del abdomen y hundir los bordes cubitales tratando de abarcar el fondo del útero. Observen en la imagen cómo se realiza esa maniobra. Este tipo de maniobra permite identificar el polo fetal que ocupa el fondo uterino y así determinar la situación y la presentación fetal.
pensando en el polo opuesto, el que se encontrará hacia la pelvis materna. Esto es importante, ¿no es cierto?, que relacionen, que la primera maniobra nos va a demostrar la situación y la presentación fetal. Como segunda maniobra debemos realizar colocar ambas manos o a ambos lados del útero, deslizándola desde el fondo hacia abajo, siguiendo las partes laterales del abdomen. Palpar con una mano mientras la otra se mantiene inmóvil, ejerciendo una ligera presión que pone al feto más en contacto con la otra. Efectuar la maniobra de Boudin si fuera necesario. Proceder de la siguiente manera: con una mano empujar hacia abajo el fondo uterino y con la otra se reconocerá ambos bordes fetales. Acá deben tener en cuenta que en esta segunda maniobra vamos a identificar la posición fetal. En la imagen van a observar cómo se realiza la maniobra. Como tercer maniobra vamos a abarcar el polo inferior entre los dedos pulgar o índice de la mano derecha. Intentar peloteo de la presentación abriendo los dedos en forma de tenaza e imprimiendo rápidas sacudidas. Este tipo de maniobra lo que nos va a ayudar a identificar es el grado de encajamiento, es decir, cuán metida está el polo fetal en la pelvis materna. Luego, la cuarta maniobra y última debemos realizar de la siguiente manera. El enfermero o el examinador debe colocarse de espalda al rostro de la mujer examinada. Aplicar ambas manos con el hipogástrico, deslizándolas lateralmente desde la parte inferior del abdomen hacia la profundidad de la pelvis, de modo de abarcar el polo inferior entre la punta de los dedos de ambas manos, que traten de aproximarse. Este tipo de maniobra nos va a ayudar a detectar la actitud fetal. Se efectúa desde el lado derecho y mirando hacia los pies de la paciente. En la imagen van a ver cómo se realiza la maniobra. Luego vamos a realizar las auscultaciones de los latidos cardíacos fetales. Debemos saber que las auscultaciones de los latidos cardíacos fetales es posible mediante el uso de un Doppler obstétrico en embarazadas mayores a 12 semanas o del estetoscopio de Pinar en embarazos mayores a 20 semanas, para lo cual es necesario conocer el foco de auscultación máxima. En embarazadas menores a 20 semanas se encuentran en la línea media infraumbilical. Entre las 20 y 28 semanas, el foco de auscultación máxima se encuentra sobre el ombligo, en situación paramediana. Después de las 28 semanas se identificará el foco de auscultación máxima gracias a la maniobra de Leopold. El foco de auscultación máxima se encuentra donde estimemos se encuentre el hombro del feto, lo que en presentación cefálica suele estar debajo el ombligo en situación paramediana y a derecha o izquierda según esté el dorso del feto. Bien, con respecto al estetoscopio de Pinar, ¿no es cierto?, que lo que vamos a realizar es lo siguiente. Mantener a la paciente en un decúbito dorsal con el abdomen descubierto, dividir el abdomen en 4 cuadrantes imaginarios trazando líneas, una vertical y otra horizontal, que se crucen perpendicularmente en el ombligo. Apoyar la campana del estetoscopio de Pinar en el cuadrante que corresponda al foco máximo de auscultación. Colocar el pabellón de la oreja sobre el extremo opuesto del estetoscopio. Auscultar los latidos fetales en 1 minuto. Los latidos fetales van a ser de 120 a 160 los latidos normales.
controlar el pulso a la madre durante el procedimiento. Esto se controla el pulso para no confundirse con los latidos fetales y luego realizar las anotaciones correspondientes. Luego también podemos realizar con el estetoscopio ultrasónico, que es el que ven en pantalla, que es donde vamos a utilizar el gel conductor. Encender el estetoscopio ultrasónico, colocar el gel conductor sobre la superficie del transductor y sobre el punto de abdomen en el que se auscultarán los latidos fetales cardíacos. Apoyar el transductor en el foco de auscultación. Regular el volumen de sonido del aparato. Controlar los latidos fetales en 1 minuto. Limpiar el gel del abdomen con una gasa. Cubrir la paciente y realizar las anotaciones correspondientes. Bien. Los aspectos que debemos tener en cuenta para realizar este procedimiento, antes que nada debemos pedirle a la paciente que vacíe la vejiga antes de iniciar las maniobras. El operador debe calentarse las manos mediante la fricción antes de tocar el abdomen de la embarazada. Descartar el latido de la arteria umbilical o el pulso materno. Usar una solución acuosa para limpiar el transductor. No emplee alcohol ya que puede deteriorarlo. Bien, luego y por último vamos a tener lo que son las mediciones de la altura uterina. Este procedimiento vamos a realizar de la siguiente manera. Solicitar a la paciente que vacíe la vejiga, colocar en decúbito dorsal, descubrir el abdomen, preservando su intimidad con la compresa, tomar la cinta y fijar el punto cero en el borde superior de la sínfisis. Dejarla deslizar entre los dedos índice y mayor hasta alcanzar con el borde cubital de la mano el fondo uterino. Retirar y leer el valor en centímetros, dejar a la paciente cómoda, registrar en la hoja de enfermería. Como verán en la parte derecha, la parte inferior, esa es la cinta métrica que vamos a utilizar. Como decíamos anteriormente al comienzo, debe ser una cinta flexible, extensible, ¿sí? Para poder, ¿no es cierto?, medir la altura uterina. ¿Qué aspecto vamos a tener en cuenta para realizar este procedimiento? Frente a una gestante que cursa con embarazo gemelar, polidrapnios, retardo de crecimiento intrauterino, una macrosomía fetal, oligoapnio, la altura uterina puede no corresponder con el tiempo de gestación. Para disminuir el riesgo de error del operador, realizar la medición con la cinta colocada a la inversa de la escala. Bien, como verán es un práctico corto, fácil, sencillo. La bibliografía que se ha utilizado para realizar, ¿no es cierto?, algunos ajustes en este práctico es el Manual de Obstetricia y Ginecología, edición 2018, en los capítulos 1, de la página 12, 13, 14 y 15 podrán encontrar en el aula virtual este manual para poder, ¿no es cierto?, extender un poco los conocimientos. Eso es todo. Estamos a su disposición por cualquier duda o consulta.